Sardiyên awkê sexer wişena dilo dilo. Keynêk hay derid ver pulasun şuwena dilo dilo. Erê wilay to me vira nişena dilo dilo, nişena dilo dilo, nişena wax dilo dilo. Feqîr Çolig me vira nişena dilo dilo, nişena dilo dilo, nişena wax dilo dilo. De mi ra vaj ti xur kum ra tersena dilo dilo, tersena dilo dilo, tersena wax dilo dilo. De mi ra vaj ti xur kum ra tersena dilo dilo, tersena dilo dilo, tersena wax dilo dilo. Tucar umin visfin turaq guretin dilo dilo. Verim helak biyor mala wek vatin dilo dilo. Yo yê vatin, yo yê dima mi vatin dilo dilo, yê vatin dilo dilo, mi vatin wax dilo dilo. Erê wilay ti me vira nişena dilo dilo, nişena dilo dilo, nişena wax dilo dilo. Feqîr Çolig me vira nişena dilo dilo, nişena dilo dilo, nişena wax dilo dilo. Kilama Rençber Ezîzî semed Çolig ser. Çolig ser o vatbî ya. Ma ke ewro kot derîme, na kilame kotî ma vake? Ma kilame ma kot de vake, ma kilame, na kilame ma suka Çolig de va, kilama Çolig vî, kilama Bingöl vî, ameyme kot derîme, girawa Asnew ver derîme, juna namê xo yo jüye ke esta, a kî Gola Qulanga. Tirkî dik eno vatene yüzen adalar. Haydi, şeme. Tepsîya xo beme, erzeme firine, hînî yo, pêşeno, pêşayîş ra tepîya servîs keme, ebe afîyet weme. Ha ya, zaten çilek ama zaten ancak daîre besî keno, hînî yo. Gere nemrek bik, ma hala çî ke, hala ma deke gere çînî. Tam alawena. Ma çiqa alawena? Ma yo hakiz dekenin kede. Binêne bala. Qewet wazena, qewet îta. Ne, ne, qewet ma bes. Qewet ma bes. Oh, Konya ne tora bo. Qewetê ma bes babao. Çiğdem Hanım. Ha, vaze. Kot derîme? Waxt, waxtê werdena. Werdena. Pîzê xo keme mird, o sewet ra. Cayê Sultana derîme. Cayê Sultana derîme. Sultan mutfağı. Mutfağı, mutfağê Sultan derîme. Nika seme ala çi olduğu vîneme. Çolig de ama, hînî. Çolig de, ma Bingöl de. Oo, ma ve xêr de, xêr mende. Wayirê Sultanê vejîya tever. Vejîya, şima Heq razî bo. Nika abla, ma siftê namê nê yemego ma virazeme, namê ey vajîme. Burgullu kavurmalı börek. Bulgurlu, yanî zonê ma vajîme, zazakî vajîme. Bergulun kavurmalı lel. Belgurun kavurmalı lel. Lel. Evet. Nîyo? Evet. Peki, ma çimîyo ke kuno tede zere, yo tepsî ez ken de, yo tepsî, lazim yo tepsî. Tamam. Ti vajî, he. Ti şiknenî yon ez şiknen? Ez bişiknî. Hîrê tene hak şikneme. E. Tamam. Hak kunê ci, siftê hak kunê ci, haka bumisim. Ama ez nîya besî nêkena, ha. Yok, ha. Ay tîya? Tamam. He. No jû. Oy berzî tîya. Berzî tîya. O ne bînir? Tamam. Ez hînî besî nêkena. Hîn musayî nîya. Ez anya. Yo bardak şit. Yew bardak şit. Tamam. Tamam. Henüz yo bardak. No çi bî? Namê nê çi bî? Mast, mast. Mast. Çend tenê? Di hebî ma ken di, yo bardak. He, di. Uz yo bardak. Ebe di tenê kepçî ma vajîme mast kunê ci. Oz ölçü yo bardak. No çiço? Ron. He. Ronê. Yo bardak. Yo bardak. Tamam. Yo, bu nez kabartma tozu. No kabartma tozu yo. He. Yo paket nîm. Yo paket nîm. Ama ma binê gir. Tamam. O semed ma binê nazî. Tamam. Tamam. Nîmrêcir yemek gerek hazir. Ama vajê, vajê ti erd he, çand çiqa kena ci? Hîrê koçikî, çar koçikî. Ponc koçikî. Kıvam xo gure. He, ölçüyê xo çin o yanî. Hatan ki ame kıvam, devam keme yanî. Vay, bese keno? Benden. Verin. Maşallah. Destê mi şikîno ri ci, hînî yo? He? Aslında enî guron comîyêr daha rind kê. Wele hînî yo. Camêrd hewlê. Mi ra yers bê mon tu tatî çi kerda, gurê comîyerdon ma dest ra gure. No gurê camêrdan o hesas. Heya. Bîngola çîyo en qeyde hima ilk defa ma kerda. Şima? Ê, yanî di sêr ma qedîya. Homa şima de bo. Kot hîrê. Wexto mi kerda her kes sina şaşırmış bi yanî vatên. Ti sinî cesaret kerd, ti çinî en qeyde kerda. Homay xêr kero. Uy baba, pişta mi deja abla. No, nêqedîno? Qefelîya. He, wele qefelîya. Qedîya? Ha, bîyo, bîyo. Nîyo? Hevena, hevena. Tenena, tenena. Bu alawo. He? Nîyo? Ha, mîro ke mi miştê kerdo ha. He? To se kena hoca? Mi se kerd, mi kî zerê börekî kerd hazir. Wele? Ma çi? Heq to ra razî bo. Heq şerefê to var kero. Vinde. Beze virazên. Tamam. Bes o nika. He? Zazakî von gud. Gud, gud, heya, gude, gude virazeme. Tamam mı? Ame kıvam. Tamam. He, tamam. Se keme? Înke ti ser, ina qişke qişke gud viraz. To jî virazê, ez balê xo bidî ci. He. Yanî mi rê jû örnek viraz, ez to ra dime devam kerî. Ma yo tepsî na 15, 16 heb lel kudon virazên. Jû tepsî ra 15, 16 heb. O qede virazên kên a. He. Ondan sonra ma dizmiş tepsî. Vay vay, li ser bana bin bana, ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lêlê çavişînim vay vay. Şkerba tera. Nika abla, ti va ma gud virazên. Ne, hetê ma de nêvanê gud, vanê girik. Girik. He, ma rê vanê girik. Gudê ma de, gudê ma de nîya nonê gudî kenê derg o ya. Hînî çi de? Ez raşt va xelet vana? Guda. Guda. Onca vanê guda. Guda. Heya, guda. He. Ama hetê belka no girik o yanî. Girikî nafa ebe merdane kenê ra. Çin a? Qe çin a? Tamam. Ti jû ake se akena? He. Ti kî bese kena Soner? Ez bese ken canım. Ya. Mi honde lahmacun poto, mi honde lavaş kerdo ya. Yanî, bese kena ez zan. He. Wextê oqlavî ez ken tenê. He. Ez oqlave rê bese nêken. Nêza. Ez kevokim lê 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 mi lê yar, lê lê mi lê yar, lê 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 mi lê yar, lê lê mi lê yar. Mi a roje yew program de mi va ke, xanima ra mi va ke, eke şima ardimcî wazenê, kar, yanî şima ra ardimcî lazim o, ez îndî êna yanî. Ha, şima vînenê mi dest ra. Zaten ma düzgün yo yardımcı nişkemî. He. Eleman, düzgün yo eleman ma nişkemî. Mi dest ra her çî yeno ha. Ti vînena. Yanî ez hewl a. Çîyo henek meke. Abla, nika ma gudê xo kerdîya. Înî yo? Nika se kenîme? Ron. Bin tepsi yağlamışız. Binê tepsî ron keme. Înî yo? Se keme? Yo, yo, düzeltin. Ma bin kendisi. Anya, înî yo. Çiğdem. Vaze. Aw ki tu ker hazir bîya. Bulgur tu waste. Bulgur, he. Tamam. Ma ken sûr, kavurma ma ken mîyon, oz ken sûr. Kavurma tede der o, nîyo? Werte der o, ya. Mîyon der o. Tamam. Mi kerdî ca. Çi tede ro başqe? Maydanoz esto. Maydanoz, piyaz. Piyaz estê. Salça. Salça estê. Biber, yo biraz rihan. Tamam. Ka se bikerîme? Her cayı. Aynı ya. Haydi ha. Mi çi rind kerdo hazir. Heq keder dest pay to medero. To jî medero. He, Heq razî bo. Abla, ma qedina tepsîya ma hazir a nika. Înî yo? Nika wextî çina yo? Biber, na kiştonî düzeltmiş bîn, ma birnê. Tamam. Kardî bide. Kardî bide. Aha. Kardî nîya nan ro. Tamam, Heq razî bo. Kardî çiqa rindek a. Wele zê qilîc a. Se birneme? Havuç. Çar, çand perçî keme? Çar parçî ke. Çar. Tam bîna tira. Meterse, meters ke. Tepsîye girs a. Heya wele. İşte meters. Tamam mı? Tamam. Nika enê ronime. Nika se keme, nê tepsîya xo beme, erzeme firine. Hînî yo, pêşeno, pêşayîş ra tepîya servîs keme. Ebe afîyet weme. Ha ya, zaten çilek ama zaten ancak daîre besî keno. Hînî yo. Hadi, ez naw bena firine. He, böregê ma çi weş, çi weş boy dano, hînî yo? Uza vesneno? Nê, nê, nêvesneno. Qalind o, qalind. Qalind o, ha, qalind o. Rind pêşo? Heq bike, rind waseno. Zaf rind waseno. Ala badena tom keme. Tamam, nare tepîya kî ma servîs keme, beme masa, hînî yo? Emegê mi kî tede esto ama yê şima da, dayîna jêder o. Tamam, ez şorî nê enlîgê xo vejêrî, destanê xo buşî, ma masa de burime, hînî yo? Tamam. Xojîye honde ver ma de honde çimî esto ama börek nîyamo. Her çî amo, börek nîyamo. Aha. Wa bê, ha, arde. Nawa ame. Bê, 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 bê. Böregê ma kî ame. Al, al. Enek anya ronime. Sandalye xo bijê ronîse waye. Suro ha. Destê xo vesnena. Destê xo vesnena. Bê, bê tay bê nezî ha. Ti xêr ama. Onca xêr ama, reyna xêr ama. Xêr mîyanê mi. Çimê ma ray ra mend, ma vak ma her çî amo masa ama böregê ma nîyame. Ma honde. He, böregê ma kerd a, pot. Börego ke Soner kerdîya, heya. Soner. Ama en zaf ser adet tu wena. Zaf weş ome. Ha, no qesê to rê bes. Ox, ox. Zaf weş ome, o semed ez amo. Zaf weş o. Weş amo coka. Qey weş amo? Ti pota coka. Nê, mi pota coka nê. Qey weş amo zana? Ez vajî heta nika Etya börego nîyanên nîyamo potene. Qey wexto ke mi mîr miştê kerd, mi qey kilame vake, lawike vake. Ebe lawike amo potene no börek. Anca yanî ti xo kerd werte. Ma çi? Yanî çîyo ke ebe lawike, ebe kilame bêro potene, bêro viraştene. Pê sevgîye, pê eşqa viraşt ayra. Eşqa ya. Qesê fekê mi ra guret ya. Çîyo ke zaten pê eşqa, pê sevgîya nêviraz weş nî. Yanî mi eşqê xo kerdo têmîyan ha. Dîyo? Ya. De haydi, haydi. Vila ke, vila ke. Nê, nê. Vila nêkena? Nê. Ara ver ma no honde çîmîyo ke masa de ma malumatê ci bidime. De bidime. Çik o, se êno potene, abla ma rê vajo, qesî bikero. A qesî bikero. Sifte tika ra basle ke. He, abla vajo no çik o? Orası, o sîra, sîra pel. Sîra pel. Sîra pel. Evet. O qede ma kên wirdi, rûno de, rûn kî. Do kenê ser, rûn kî kenê ser. Evet. Hên werîna. No çira êno potene, ano çik o? Sadece ard, ok, sual. Yanî nonê sacî ne? Nonê tîrê ya. He, nonê tîrê yo. Tamam. Ser ke? Ser ke. He, ser ke. Tamam. Ya. Bimusnî. Ti ma doyê xo gurete. Ti ê devam ke ez başka çî pers kerî. No çik o abla? Îniz yöresel îtya. He, tamam. Adê îtya, ma non sade pê ardona pocê, ok alawên. Namê xo çik o? Lala werdi kerdê. Lala werdi kerdê. Evet. Hetê ma de se êno vatene? O se o qede ma honê de o rûn kî ma kên ci. O qede ke afiyet avên. No ke hetê ma de zerfet a. Köfteler de içeride, onu getirelim mi? Çi? Çi? Ez vaj a çîyê xo vira kerda, vinde. Ez vaj a çîyê xo vira kerda. Bi tirkî vana, vengo kêm vana. Köfte zerre. Na köfte ya, işte. De Sofya, Sofya, biyaro. Şo biya, şo biya. O, hatan o waxt ma qesî keme, ma qesî keme. Pêzoy, pêzoy, pêzoy biyaro. Karar bide ci. De haydi biyaro, tamam. Şo biya abla, şo biya. Şo biya, şo. Ez guman kena na kî şiranî ya. A kî şiranî ya ama değişik yanî. Zê jumîn nîyê. Zê jumîn nîyê. He. Ama şiranîya çina ya eceb, nêzana. Pêska xizmek ay viro. No çik o? A kî ron o. Ron o, he. Qatî, verê ma de di hîrê çîyê bîn estî. Nê çik ê? Reçelî ya, ez vajî a kî turşî ya. Na turşî ya, no reçelê ez vajî çinay zana? No reçelê şîlan o. Nê, wî? Ma çi? Ermire teto wîno. Qey? Şîlanê sûr nîya? Sûr a. Ma na çik a? A sûr a, sûr nîya. Sûr a. Ez vajî hecir a. Hecir a? Mi rê hên yeno. Wele. Hala boy ke. Boy ke. Wey abla ame. Ame? He, tamam. He, kiftê ma jî estê, înî yo? Yîne xo vîra kerda feqîre. Ron. Bê abla, ron şi, bê, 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 ron şi. Wes a. Çiqa weş boy danê, çiqa weş boy danê. Wele zaf weş boy danê. Ha, çiqa sonerê ma. Înîz ma ken yo tabak. Ken tabak. Qe ci meke, qe vila meke. Ha, tamam. Ez dîyax nêken, jûyê tam ken. Çilek. Tam ke. Abla sûr a, înî yo? Na ser kî ez vajî do ew kenê. Evet. Do verdîno de, ey ser kî ron kenê ci, hên werîna, na kî tika vindero. Badêna weme, badêna weme. Na kî şîranî ya ez vajî. O burma tatlısı. Na? Bu da saray büzmesi. Ferq çik o? Ferq, numê mîr yin aynı, zerrê guaz yin iz aynı. Handok şekil yin değişik. Çiğdem Hanım. Deme, to se bideme, vaze. Ma böregê xo kî birna. Hînî yo? Ya. Ti anê lete bijî. Aha, tamam. Ez kî anê bijîrî. Xo rê ma burîme. Kardî wazen, Soner. Wele ez vajî heta nika qey kes zê min ya weş nêpoto. Wele. Heqeten zaf weş ama. Abla, hetê werden ra to kî anê şiranîye ser qal bikir, ni şiranîye şima semed çina ra? Reçel ser qesî bikero. Reçel. Şiranîye ser qesî kerd, reçel ser qesî bikero. Tamam. Reçel, ma reçel, çilek xwu gên kiyet virazên. Reçel ma piyer kiyet virazên. Yoz böğürtlen est, dirik. Îtya dirik von. Dirik. Dirik. Doğal bir şekilde ma don arîye, on îtya ma kiyet virazên. Kahvaltı salonu ma esta, uca ma sipariş kên. Oo, maşallah. Heq xêr kero. Uca wên yanî afiyetle. Her çî ma doğal. Ma pê deston xwu virazên. Turşî ma pê deston virazên. Ma kîyet virazên. Heq to avê perpawnê sima nêkeno. Îtya yöresel olduğu için herkes doğal von ve herkes yen. Müşteri ma temiz, müşteri ma zêst. Rind müşteri ma zêst. Xebera sima bibo. Tika na dukan de, na mekan de, her çî, her çî. Xwu zon, yen îtya. Kam ke tomê fekê xo zano, bêro tika. Evet. Sebî, fekê xo pak ke. Fekê mi pak o. Böregê sima raştî zof wes. Ebe eşq amo potene. Heq vo ke. Ez ey qebul ken. Allahî to avê perpawnê sima nêkero. Rindê sima kî bereketê xo qe kem nêvo. Amîn. Ma vajîme Heq kar gurê şima raşt bero, muşterîcîyê şima na ra tepîya dahîna zêde bê, zaf bê. Ma na ra tepîya çi wext ke amayme Çolig, îndî cayê ma tîya ro ême, game erzeme îta, etîya, yöresel yemek von, heya. He. Ma şima rê zaf zaf teşekkür kenîme. Wes û war be. Allah razî bo wa. Ez kevokim vay vay, kevoka spî me vay vay, li ser bana bin bana, xweş danî me vay vay. Ez aşiqê lê lê, şînka bî me vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, şînka bî me vay vay. Şima xeyr û Aha, aha, aha. Xêrmendî be. Bao. Vajî way. Çira lê mi de vineta? Çira lê to de vineta? Ha. Nika ma ewro lapikê xo kerdê pay. Hînî yo, ma ewro ameliyat kerdê. Ne diyor? Çik o bide mi? Yanî îştanê mi kî kerdê xo dest ha. Îştanê xo veto eşto naja, mi kî dî weşî mi şî, mi va hala ez kî şopê ta bifî beçika xo ra, se asena. Heq vo ke zor şikîyere to. Ew ke ên kerdêne ro, o sanatkar ame ra mi vîrî, Fatih Ürek mi çik bî. O ke o îştanê kerd beçikî xo ra. Lax kerd yera nêkerd birayê min o delal. Heq şerefê to var kero. Nika ma ameyme onca wextê werdî yo. Ha, onca mutfaxe derîme, onca jü cayê weş derîme, rindek derîme. Kerem ke. Ti, mi ez kerem kerî, ti tol mevinde, mevinde. Ti ez no mîkrofonê xo gêno. Ha, sonra kot. Şono hetê pey, uca şima rê yew surprîzê mi esto. Surprîz? Ti ve heq kena. Tamam, yerin. Soner ma terkit şî. Xêr mendîme wakila delale, se kena, sifte to pers bikerîme. Allah razî bo, durumê ma jî hol. Ewro ameyme suka Çolîg, suka Bîngöl. Ma rê vake ke şêrê jü ca esta. Hem yemegê weş kene hazir, hem yemegê hol kene hazir ke hem şêrê borê, hem kî ala nîyadere raştî kî weş a, weş nîya, ma ewro ameyme qerar dame ci. Şima werd, şima begem kenê ke. Sifte xo nas kerdene de ti kam a? Nomê mi Suna. Suna. Bîngul ra ya. Çolîg ra wa, çima ser, sarî ser. Çar ponc aşmik min di ko ke, îtya ma ke. Xeyrlî vo. Ma wer Çolîg ma. Çiyê werdê Çolîgî ser sima gurîne. Ma viraz. Wer Çolîg çina kos îşte, sêrin esta, keldoş esta. Şima, ay, şima dun şima, inkê şima ken hazir şima wer. Tamam, nika ma her çi misleme ama hîla hîla ma na dem de yanî her çiyê ma verê ma de. Her çî ma hazir. Senê kufte virazeme? Mesela ma senê kufte virazeme? Namê kufte ma çik a? Namê kufte ma içli köfte. İçli köfte. Ewro Çiğdem û Soner sima rê içli köfte kene hazir. Soner nê? Çiğdem û Suna. Ma Soner kî leyê mi der o coka ra. Mi karê to kerd giran, to rê se bî? Neyse ne, Soner çin o, min û Suna xanime ra. Se keme, içli köfte keme hazir. Înke ez vona Çiğdem xanim virazena. Soner kî weno. Ez se bikerî, ez bi alawê. Ez alawen. Bide mi. Nika sifte se keme? Çikê ma esta? Ma ê ver belxur xo ma de. Belxur. Nîyadere, belxuro hurdî. Hurdî. Belxur hurdî. Belxuro hurdî. Çiqa ci kerîme? Ay dek. Tedîne? Dek, ay pitîne dek. Tamam. Evet, tu deke. Tosa xo tika ronîme. Ma est, qıyma ma est. Qıyma keme ci nika. Kamcî? En qıyma. Çira na? Çira na nê? Ez na wazen. Ay, ay, ma ken zerreyî. He, çira? Çimok en qıyma ma hem dew kaş ke, hem iz yağsız. Ya. Daybik nîyo nîbin. Direy, direy onte makîna. Ama dew da makîna. Ron tede çin a. Ron tede çin. Ya. Tu yardım bik, rind bik, destek bik. Ma bulgurê xo şinite? Ne, ti inkê ti qîmay xo de kena. Ti pê ay qîmay hin qewet xo de alawena, alawena kena nemrek. Qeweta mi esta, çina wawa. Aynı sey çiğ köfte çis alawin, ti alawena. Ora de ma se keme nika? Ma sol dekên, vind. Sol ecike. Ma sol iz dekên. Soner Bey yo dakika. Kerem ke. Terez yo küçük bik. Ma sol dekên de. Sol ki cike. Ma sola xo ki kerde ci. Bağla. Ez alawen, meterse. A, kişta bîn de Soner Bey wa mar binên ke yardım bik. Ma zerreyî iz kên hazir, ma zerreyî ey kem hazir. Tamam, badê ra Soner merê poşt ma do, dest ma do. O vano sürprizê mi sima rê esto. Tu ver kufte viraştî mi, ti zona. Ne? Tu hek nîviraştî. Hata nika Allah şadê min o ke mi qe xo dest nêkerdo. Sifte. Sifte. A nêzana ke pojo. Yanî hol zona, ney zona. Ra qarino, qarino. Coka. O zof marîfet bîyo. Gere nemrek bik, ma hala çî ke, hala ma deke gere çînî. Tam alawena. Ma çiqa alawena. Ma yo hakiz dekenîn kede. Binêne bala. Qewet wazena, qewet îtar. Ne, ne, qewet ma bes. Qewet ma bes. Oh, Konya mi to ra bo. Qewetê ma bes baba o. Ama ti zanê. Wa Çîdeme suk de, Urfa de mî, mî esta. Mî kerde virana xo kerde berz. A kî hewla, a kî peta. Yaz demek ki awca qewet girot. Bira min o delalî. Mi sikite. Tamam. Ma hakê xo kî sikite. Na şika nan ro. Ma ez uza. Alawen. Balo. Tamam. Çiqa alawen? Yanî nêm saetî, 10 deqe. Deqe için. Ti onîyena ci kum helikek bi nemrek hin, ti zona xo rê kî îna ti. Tamam. Onîyena ci ti zona. Nê, mîr ti nîyadana yanî. Yanî deqe için yo, zaman için. Zamanê xo çin o. Zaman için. Ti îna onîyena ci, ti ke onîya bîyo nemrek se, ti hin zona tamam. Tu kot ra nîya qerar da ci, cao de nîyanên kerdî ya? Willa mi tim ez qeyl beyne yo îşe bik, ez daha verê cayna diyona ez xeftênî daha verîz. Mi va wa in yemek ma vin nî, ma yemek virazî te, îte Çolîg di zindis yo sıkıntı zî ev yemeği, îna yemek kî, yemek awi çî zaf çün miz in sıkıntı miz yaşam. Îz, yanî in çî mi zonayni zor mirîz. Mi va ma ak ma, ake zaf iz hol ma kî ya. Müşteri ma est, he, yên. Karê sima rind o, yemek ma mesela her rojin kî nişken kîyet viraza ma, laj mîrdim ha çarşî de zerre işine kufte wazden yon ber ma. Ya. Yon kuftun xu wen. In teyna nîya ma yemek ay çî bînî zî est. Çi kemel? Gêrm esta, mastuwa esta. Mastuwa jî esta. Mastuwa jî esta. Sûrin esta. Sûrin. Keldoş esta. Keldoş ma werdê ya. Keldoş ma werd. Ala nîya de rê destê xo pane. Hona nêbîya? Batalya ya. Ti bo îna kena, to îna. Nika bîyo ke? Ma onîn ci. Binêna tala wena. Binêna. Hona qe nêqedîyo ya. He. Nika no mîrê ma ez vajî bî. Zaten in binê zehmet ama tu zaf hol alawit. He. Tu zaf hol alawit. Allah to ra razî bo. He. Destê mi ra, destê mi rind o. Destê mi ra kar yeno ha. Dest tu ra kar yeno. Mîr ma tamam. Zerre teber kuftun ma. Ha. Çik nîben. Ay, uza ra bijê te. Ma kenî tiya. Ha, mi hên alawito ke. Tu hind alawit. Yanî hên alawito ke. Teber kuftun ma hazir, ma ite edelne, ite wa, ite de ma no zerrên ken hazir. Ha. Mîrê ma hazir o. Ha, mîr ma hazir. Nika se keme? Zerrê keme hazir. Zerrên ma ken hazir. Çi keme zerrê? Sime zerrên, awca diz boy hêna çî ma, qîma ma. En binêna rûn, ya rûnin. Aw bir rûnin find. Tamam. Qîma bîya. Qîma xo ma. Ronê ma uza ra ez vajî. De haydî, bêrê zerrê keme hazir. Suna Hanım, se keme Suna Hanime? Ma bi sûr, ma no pîyonz xo de kende. Vinde, hevena sûrî. Hevena sûr vo ke, ora dima se keme pîyazê xo keme ci. Pîyonz kende. Tamam. Awca ra pez ay çîyên bîn ez xo ra. Çîyê bîn kî nîya. Çîyê bîn ma. Tedim tedim a bîya. Tek tek ona ti de kena. Sira ra tu ra vuno. Tamam. Boğa xo kî weş vejîyê. Piyazı ci kerî? Piyazı ci ke. Biyo. En piyaz istersen pite ci mekir, bine zî dalawu. Tamam. Çîke. Vinde. Honde bes o wa. Yani tu ne de? Hevena. Hevena de. Bes o. Aw bes o. Aw bes o. Ti bigî. Ma piyazê xo kî kerdê ci. Wa bine piyazı sürüp ti de. Tamam. O jî sür bo. Wa sürüp, wa rind sürüp. Tamam. Aw jî pê ma bine salça ma zav de nîken, ma zav yo heb ma dekên. Heve. Yo de nîken, ma yo heb, yo tere. Ez Tamam, tu bîya, koçike kî tey bîya. Ma zav tun dekên, yanî salça kî de nîkîz ben aslında. Yo tun tun de nîkên. Tun tun dekên, ma yo terek ma înî dekên de. Endik ma dekên ya. Honde. Endik. Zon senî ko ya? Îna ma wa salçalı weş nî. Ma hes nîkên. Tamam. Honde senik ma kerdê ci. Vake ke bes o. Ma îsot dekên. Ma îsot dekên. Îsotê xo kî ma arde. Îsot ma dekên. Îsotê sûr. Îsot sûr ma dekên. Bes o. Çike? Dek binêna. Tamam. Zewna çike me ci bîya waye? Ma binê karabiber dekên. Bîbero şa. Bîbero îsoto şa. Ha, îsoto sîya ma dekên. Îsoto sîya. Ma solê xo vîra meke waye. Sol ma dekên. Vind. Ma îte tu, yanî tu merdim reyhan dekên, ma vun reyhan. Reyhan esta çin a? Esta. Tamam, bîya, aya jî bîya. Sola xo tu nîz kekik dekên. Ma sola xo dekên. Tamam, o jî. Ma sole kî kerdê ci. Bes o. Bes, bes. Tamam. Na jî bigê. Ti vake ke reyhan a. Înke çî qedîya ma bin, tu adir, ma bin adir xo qefelna, ma maydanoz dekên bine. Reyhan bide mi, reyhan ci nêkeme? Reyhan mi nîdî. Tamam. Tamam. Reyhan, herkes eve wastena xo. Jü ke wazeno keno ci, jü ke nêwazeno ci nêkeno. Tamam. Ma aye kî va. Se bikerîme? Binê wes aynîme. Tamam, binêna sûr, binêna. Hevena sûr bo. Tamam. Tamam, hevena sûr bo. Vindeme. Maydanoz kî hazir ke waye? Hazir a, hazir. Hazir a. Maydanoz ma tede nêpojên. Nêpojîno ya. Ma bin çî qefelnên, min adirik ma qefelna, ma dekên de û tîdûn. Tamam, hen keme. Hemen hemen pojîyo istersen. Pojîyo. Pêşo istersen. Qapan kerîme. Ez qefelnena. Qapan ke. Maydanoz ma dekên. Tamam. Ma vake ke sira ke ma binê kerde qapan. Ora dima maydanoz keme ci, ma maydanoz dekî ama enke hin ente verdin, in cemedîyon. Bide. Nîya cemedîno? En gere bi serdi, bi cemed ma dek zerê mîr. Tamam. Nêdima ma delalî, ma seva sima rê sata virêne ma zere kerd hazir, vake ke bicemedîyo. Ora dima ma biyarîme zere pir kerîme. Aha, cemedîye. Nika se keme? Enke ma in gên, ma mîr xo akên. Ha, mîr xo akên. Ma ine gên xo dest. Honde bes o. Gên xo dest, yanî aw ti xurzuna, ti xişn virazena, gird virazena. Ez nêzan ha, sifte hona ez ma hata nika nêvirasto ke. Se bî? Se bî, ez vajî şima ez xo vîra kerda. Ma şîme uza ti peyser mend, ma se bikê? Nê, nê, xo vîra nêkerdo. Însan di-hîrê deqe de rey, yanî qese erzeno vake bao senên a, durumê to, halê to senên o? Ero halê ma. Ti se kena? Halê şima weş o, îşte rind o. Ma halê to kî weş o. Ti vake surprîz esto, mi coka ra to rê çîyê pers nêkerd. Surprîz ana wo ha. Va, va. Tamam. Tamam. Ti meraq meke, ez Çîdem a. Ti Çîdem a, ti zona. Ya, destê mi ra çîyê nêxeleşîno, ti meterse, kile. He, ma sere çî xo akîya îna, ma ke tenik. Tenik bo. He. Ti çendok eş, çend tenik aw diko. Honde beno hol. He, çend tenik aw diko. En ay maharetî kên tenik zaf. Ez maharetî ke şema vazî. Ti zereyî gena, ne dekena, packo. Ya bes a. Bes a, hol a. Hol a, hol a. Ma sê mar bes andik. Nika se keme, zere keme ci. Zereyê ti kena de. Çiqaş? Çiqaş kerî? Çendik şi de. Dest xo dîne binê çîk. Bes o. Teke, bes. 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 Nika se ke? Enke ti biqefen, fekî biqefen. Tamam. Tamam, kerd qapan. Tu îne ke. Tamam. Ha, kuftê ma hazir. Hazir. Çîdem xanime kî kerde hazir. Yo, yo, cad mesela in kuftu sekên Çîdem xanım. Ha. İçli köfte. Ez çî vajî? Vaje. Baş. Nika na werdene weş, Nîyame, qey zana? Çira? Qey? Çî kem beno. Çina kem? Çi kem o? Çi kem o zana? Ha. Tiqnayîşê Çîdem Xanime. Tiqnayîşê mi wende siro werdene tiqnen, meterse. Hazir o kuftê ma. Ma en kuftun xu gîn, ma se keme? Ma awk girîne. Ma nîne viraste. Tu viraşt, îta tirnena, tena tamam. Se keme? Ora dima se keme? Aw cara pê ma awkê xu nun ser. Awk girîyena, ma sol, ma binê sol erzên zerre awk. Yo terek rûn ma dekên. Girîn, ma enîn dekên. Jüvîn ra menîso coka. Siro ke ma makarna ke pot ke. Ayn. Ayn. Girînên, înî kot ser awk. Girîyeyse ti aw cara zuna. Mesela kufte girîyeyse kuyn ben hafif, kot ser awk se girîn. Ma îta îna ma bên, yo yo vun ma rû pirîk, rûn kele pirîk ma kên pirî. Yo yo vun ma îna wên. Yo yo ca her canê kam ke çitur waşte, hên bore, sima çitur ke wazene, ma keme hazir, ma dena mislemê sima, eve weşên weme. Nêdo ma delal, min û Suna Xanime ra kuftunê xo pote kerde hazir. Aha, anîya, badena se keme, eve weşên weme. Henî yo. Îna. Weş, zaf weş ame. Ma xeylê kî qefelîme ha. Ma qefelî. Kufte zor. Kufte tay zor bî ya. Zor bîne. Alawitişin zor ama çi? Ê şima hazir o? Ya, ya, werdene ma qedîye. Ê to? Qedîye? Ya. Ez zî sürprizê xo biyarî. Biya, biya, babao. Tamam. Vay. Ez zî sürprizê xo biyarî. Yaw. Mi kî ewro pela ra sarme viraşt. Sarme viraşt. Heq to ave per paunê to nêkero, raştî ke. Xanimene, na qesa xo vajîne, rîyê Soner de nêvan, yanî Soner leyê mi de o sewet ra nêvan. Heq vo ke, Heq vo ke tayê cînû ra, tayê çênû ra, tayê xanimû ra rind, weş kerdo pir. Heq razî bo, ama ma, Xizir bo, Heq bo. Ez jû qarşîyê kamera de virazî, badena, yanî baju mevajê ke înan nêkenê. Başka kes virazî. Yo, viraz ma vîn. Nê, nê, ti viraste babao. De babao vinde, aha. A, jû ne, anî, ha. Anî. Pelga xo girete, ha, ya ke. Zerre kî birazî bao. Vinde, ez çin, ez çin. Ha. Aynı. Zerre kî ma anîya name ro. Ha. Yê ke nêzonenê rind bimise ha. Ha, anîya keme vila têde. Ya. Tamam. Heh. Anîya kî. Tamam, kena qapa. Dormê ci keme top. Tabi, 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 bao. Tamam. Ya. Heh. O kaleke ra kî bijî bao, ya. Yanî ez qe çîyê nêvan, Heq vo ke, mi sata virêne kî va, yanî da des tene xanimû ra Soner rind sarme keno. Heq to ave per paunê to nêkero, dormê ma kî hazir ê. Yê ma qedîye, ma sima rê va, se keme, badena se keme, endî nîseme ro, weme. Weme. Soner ma. Werdiş mend. Hona nê, nika nê, nika nê, ero tilekên meke. Nika nê, badena. Va ez dala boy kerî se amo. Nê, nê, vinde badena weme. Suna Xanim, ma se kerd? Ma kuftê xo pot, ma çîyo ke tamam ke hazir, ma înke wên. Şima çi rê pot? Ma pot. Allah. Ma pêtime, pêtime babao. Mi tek ana sarme viraşt. Hatan ke mi no viraşt, şima honde çimî viraşto yanî. Ma çi? Heme çî ma viraşt, ma cîyat. Maşallah, hol, hol. Allah, Allah kar gurê şima tim ya raşt bero. Allah razî bo. Allah razî bo. Şima werte di deqe de honde çimî poto, maşallah. Ti cînî cîyatî nêkên. Ya? Ha? De haydi tom ke. Suna Xanim, wes û war ve. Allah şerefê sima war kero. Sima zof meymandar bî, ameyme tîya. Şima çiqa amey Çolîg. Şima çiqa amey Çolîg, mutlaqa bîrî ma. Şima vîn, bîrî. Çima ser, sarî ser, çima ser. Bira. Ewro kî waxt derbaz bî. Ma se bikîme? Çolîg de meymanî qedîye. Se bikerîme? Xatir biwajîme. Xatir. Ma. Her roj, nêwazena? Her roj, her roj xatir wazeme, xatir wazeme, îndî milet ma ra aciz bîyo ya. Nê, nê, aciz nêbîye. Çî vajî? Vaze. Vanê ke dûrî, dûrî, ray zaf dûrî. Say dara ra bîyê sûrî. Ê siratê tîyê sûrî henarî kewtê mi vîrî zê bijika binê adirî. Qedîye? Qedîye, qedîye. De xatir biwazîme, xatir, xatir. Xatir, he, biwaze. Rindê de ve, weşîye de ve. Ma onca yeme. Wertê xêr de, wertê weşên de bimanê. Xatir ve sima.